Hai, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·alni tarikde July-ni 22 tarik ong·a. Ian da·ororo July-ni 9-ni da·al 22-na kingking mikka jime waimingna chirang namen dal·engjok aro ia Guwahati city-o chi namen dal·jok, ian highway road ong·achim. Naimina garirang jam ong·plengjok, mikka wai chi dal·emingna garirang re·na man·jai, gari traffic jam ong·plengjok. Ian Guwahati ong·a. Ian na·song da·o Guwahati city-o highway road-ko ripilemingna chi dal·arangko nikna gita man·bamo. Naimina ian apsan daken chingni Phulbari area-oba Dhubri chi namen dal·jok, ian Phulbari to Dhubri bridge rikgipakoba ripna am·plengjok. Skangde indake chi dal·ja aro jahas chi Phulbari bridge-ko rikna gita man·jachim. Indiba ia bilside jahas chi rikna man·plenga. Indita bilsi ong·jok. Gari rarachi kam ka·a, kreng rarachi kam ka·a, jahas chi kam ka·na man·ja. Indiba ian bilside, ian 2026-ni bilsiode jahas chi rikna gita man·enga. Skangde man·jachim. Naimina 2028-ona man·na gita joton ka·achim, indiba man·ja. Naimina bilsi 4-ko ra·dotaijok, 2032-osa matchotgnok ia Phulbari bridge-kode. Skangara ong·jok chi dal·ja, komia, jahas chi rikna man·ja, naimina gari rarachi, kreng rarachi rika, naimina ta·rakjana, naimina da·o jahas chi rikode ta·rakenna, unigimin chi dal·arangko bisongo nangnika, naimina chiba dal·bebejok ia bilside, chi namen dal·jok, chi name dal·emingna, bisong jahas re·baemingna, jahas chi da·ode rikengjok. Da·o na·song video-ni clip-rangkoba nikangna gita man·enga. Iano onti onti na·song video-ni clip-ko niangbo, anga an·tang re·angemingna video ka·ja, indiba anga angni ripengska nini angparangkosa video ka·e ra·babo nimina aganata, anga video tarina nangenga nimina aganata, bisong video ka·e ka·e ra·ba, nimina bisongni video-ni clip-kosa anga ra·e ra·emina na·songna tariatenga. Anga an·tangde re·angemingna video ka·nade somoi donggija gita daka, maina bisong ontia free ong·kala. Sepangjolo donganigimin bisong video ka·e ka·emina angna watataromo. Unigimin anga na·songna da·o kantik kantik video-ni clip-koba na·songna mesokangenga. Na·songba video-ni clip-ko niangbo. Tol·ama bebe Phulbari bridge, Brahmaputra chi dal·ama dal·ja aro jahas chi rikama rikjaenga aro Phulbari bridge-ko ripama ripjaenga. Namen chi dal·ama dal·jaenga, na·song nikangna gita man·engamo. Ian chingni area-ni Baham Tikrikilla rama uarangkode namen ripengjok chi dal·emina ia bilside indakpile chi dal·enga, mikka jimenga, agrepilenga, kam ka·narang, a·pal gamnarang subida ong·jaenga, namen chi dal·enga. Na·songchiba mikka wama wajama, haida kominggenkon, chingo indakpile mikka waenga. Ian an·ching North East gimikon mikkade waenga da·o dipete. Indakemina chirangba dal·pretjok, rama jal·angrang banobade ripengjok, banobade re·na dona gita man·piljaengjok, banobade garirangan traffic jam ong·pilengjok. Iasan ripengrang, na·song video-ko namnikgenchim ong·ode, like aro subscribe ka·bo. Aro gital mande ong·e, da·osa angni channel-ko nichenggenchim ong·ode, channel-koba subscribe ka·e donangbo. Iasan da·alni video-de, na·song video-ko chakchike nisoanina, na·simang sakantikon mitela, next video an·ching grongtaina.